Сәләм, ҡыҙҙар, малайҙар! Мине танынығыҙмы? Дөрөҫ. Мин оҙон ҡолаҡ ҡуян булам, Айыу бабай йоҡламай әкиәтенән. Балалар, бөгөн мин һеҙгә үҙем әкиәт уҡырға булдым. Тыңлағыҙ әле. Борон-борон бер бабай боролғанда йығылған. Ҡыҙыҡмы? Элек, элек бер әбей эләккәндә йығылған. Вәт ҡыҙыҡ. Ҡуянҡай! Ҡуянҡай! Һин ҡайҙа булдың ул? Ана, әкиәт һөйләүсеһе үҙе килә. Эй, әкиәтемде һөйләргә лә бирмәнеләр. Һе. Һаумыһығыҙ, балалар? Һаумы, ҡуянҡай? Бәй, ҡуян. Һиңә нимә булды? Үсегеп ултыраһың. Әллә миңә үпкәләнеңме? Рәмил апай. Эйе, ҡуянҡай. Бөгөнгө әкиәтте мин үҙем һөйләргә ине. Аңлашылды. Һуң, ҡуянҡай, мин дә һағындым бит балаларҙы. Минең дә уларға әкиәт уҡыйһым килә. Ярай улайһа, әйҙә үҙең уҡы. Ярай, ҡуянҡай, үпкәләмә, йәме? Әйҙә әкиәтте икәүләшеп уҡыйбыҙ. Шулаймы? Әйҙә, ә ниндәй әкиәт? Бөгөнгө әкиәтебеҙ Сыбар тауыҡ тип атала. Йә? Борон-борон заманда йәшәгән ти бер әбей менән бер бабай. Уларҙың сыбар тауығы булған. Тауыҡ йомортҡа һалған. Йомортҡаһы ябай түгел, алтын булған. Дөрөҫ. Бабай уны ватҡан-ватҡан, ваталмаған. Әбей уны ватҡан-ватҡан, ваталмаған. Бер сысҡан йүгереп үткән дә, ҡойроғон һелтәгән икән, йомортҡа төшкән дә ватылған. Әбей менән бабай Эй, илай ти, эй, илай ти. Тауыҡ ҡытҡылдай икән. Илама, әбей, илама, бабай. Мин һеҙгә икенсе йомортҡа һалырмын. Алтындан түгел, ябайҙан. Бына ҡуянҡай. Хәҙер күңелең булдымы инде? Эйе. И, бәләкәсем. Әйҙә, Хушлашайыҡ. Ярай, һау булып тороғоҙ, балалар. Киләһе осрашҡанға тиклем.